Tu bantukin kum fate Youth Sunday CBC USA Youth Department nih kan ngeihmi zongah mino caan hmang kho ding in caanṭha kan petu Pathian min ka thangṭhat i atu bantukin nan hmaika dir kho ding in damnak ṭhawnnak a ka petu Pathian cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei. PowerPoint kha zaangfahnak tein aa ready lai maw? Tukum cu ICBC kan tlangtar ah Faith in Action tuahnak tel zumhnak ti a si bantukin zumhnak kong he pehtlai in thazaang la ṭi hna usih tiah sawm kan duh hna. E hi zawn ah hin kei zong nai hrawng cu zumhnak lei ah thlarau lei ah kar ka hlannak ah hin ka thazaang a der ngaingai. Sihmanhsehlaw Pathian sin zongah thla ka cam i atu bantukin zumhnak kong, zumhnak lei ah ṭhannak kong ah nan hmaika ah thazaang peknak le thawngṭha ka phuan ka chim tik zongah hin keimah ka tlin ka tlak ruangah si loin ka cawn cuahmah lio ve mi a thar in thazaang ka lak lio caan a si tikah hin ka lung ah a um ngai caah hika i lenglei a kan pumhmi kan hawile si hna seh ICBC member kan dihlak caah hin thazaang ka laknak tein Pathian bia in thazaang pek kan duh ve hna caah hin a si timi te kha vun langhter ka duh. I tuchun caan ah Pathian bia ka rak i thimmi Baibal cacang cu Kolos a ngan pahnih paruk in pasarihnak zawn te kha a si i Baibal kan i ken ahcun vun kau ṭi hna u silaw Cathiang kan rel ṭi hna lai. Khrih Jesuh cu nan Bawipa ah nan i lak cang caah amah he i pehtlai in nung u. Amah chungah hramthuk in hramthukpi in thla u law amah cungah nan nuncan cu inn bantukin sau u law a rak in cawnpiak hna bang khan nan zumhnak ah ṭhawng chin lengmang ko u. Cun lunglawmhnak in khat u. Cathiang kan relmi Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Zei ruangah dah zumhnak kan ti tikah hin zei ruangah dah ṭhen a herh ti kha a hmasa bik ah ka hin vun langhter ka duh. Nu nih nau kan cuan tikah, kan hrin tikah ṭhatṭhang tein ṭhen seh ti ruahchannak kan ngei cio. I kha naute bawhkeuh te kha a ṭhen ning a ṭhen ding tluk in a ṭhen lo tikah takpum lei in maw, ruahnak lei in maw, emotionally lei in maw a ṭhan lo tikah zei ruangah dah a ṭhan lo ti hngalh kan duh i sibawi te sinah kalpi an si. I kha ve bantukin hringtu nu le pa nih kan fale an ṭhan ding tluk in an ṭhan lo tikah zei ruangah dah timi lungre theihnak kan ngeih tikah hin kan ruah dingmi le kan hngalhcia dingmi cu a kan sermi kan Pa kan Pathian, a kan daw biktu kan Pathian zong nih hin a fale kan thlarau nun kan ṭhan lo tikah hin kan thlarau nun a ṭhan le ṭhan lo hi a biapi ah a chiah hi cu chim awk a hau ti lomi thil a si. Cucaah cun Pathian nih hin a fale hi nifatinte kan nunnak ah hin Khrih ah nutling patling kan sinak thlarau lei i ṭhan a kan duhpiaknak kong he tawi tein vun chim ka duh. Naute cu bawhkeuh cu a chuahka ah a bik in a nu hnukthlum in aa cawmmi a si. A nu hnukthlum loin silole formula loin a nung khomi a si lo. Cu ve bantukin kannih zong thlarau lei ah Pathian lei ah kar kan hlan tikah hin Pathian bia loin le amah Pathian he i pehtlaihnak le hawikomhnak loin hin a ṭhang khomi kan si lo timi zong kha hika hin vun langhter chih ka duh. I zumhnak kong i a zumhnak lei i kar kan hlannak le kan ṭhannak hlan ah vun chim ka duhmi cu zumhnak kan ti tikah hin faith believing kan ti tikah hin zumhnak lawnglawng nih hin a kan khamh lo timi kha a hmasa bik ah vun chim ka duh. Bianabia ah rawl kan eimi khi a zeipaoh kan ei tikah khin kan caah a ṭhahnemmi le kan caah santlaimi le ngandamnak caah vei thazaang a kan petu a rak si lo kho men. Natein kan ca i ngandamnak thazaang a kan petu a si ah khan cun kan caah thil ṭha kan pum caah thil ṭha kha a si. I kha ve bantukin Bible nih a kan cawnpiakmi cu zumhnak nih khamh zumhnak ruangah khamh si ti loin zumh Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin hin khamh kan si timi kha ka hin vun langhter ka duh. Zumhnak kan ti tikah hin zumlotu Khrihfa a si lomi a fawinak in Khrihfa a si lomi zong zumhnak an ngei cio. Cun zumlo atheist Pathian a um lo ti a zummi zong khi fawinak in cun zumhnak an ngei ṭhiamṭhiam. Asihmanhsehlaw ka hin Cathiang nih ka hin fiang tein a langhtermi cu zumh menmi nih hin a za lo i Khrih i kan ca i a thi i a thawh ṭhannak nih hin kha lawnglawng in hin zumhnak taktak zumhnak tling a si timi kha vun langhter ka duhmi a si. Cucaah cun hika hin sawm kan duhmi hna cu nifatinte kan nunnak ah Khrihfa kan si kan tinnak ah hin Khrih hi kan i bochan taktak maw? Kan nunnak hi kan pe taktak maw? A ruang cu amah lawnglawng hi sualnak in, thihnak in a kan khamh khotu a si ti kha vun langhter ka duh. I zumh kan ti tikah hin a fiangmi cu Jesuh Khrih cu kan caah hi vawlei cungah a rak ṭum. Kan caah a nung, kan caah a thi. Cun Jesuh Khrih nih hin thihnak le sualnak le kan ralpa Satan hi a kan teipiak cang ti kha a si. I cucaah cun kannih zong nih kanmah response a si dingmi cu cross ah Jesuh Khrih nih kan ca i a lim cangmi i hngatchan, i bochan zumh kha a si. Jesuh Khrih cu a kan khamhtu le a kan tlenhtu a si timi zong kha hika hin vun langhter ka duh. I zumhnak cu zeidah a si? Zumhnak kan ti tikah hin Jesuh Khrih kan zumh kan ti tikah hin kan sining dihlak in hngatchan i amah i bochan i Jesuh Khrih cu Pathian nih kan ca i a rak thlahmi sualnak in a kan tlanhtu, a kan chanhtu a si kha a si. I caan tampi ah cun hawidang he kan zumhnak he kan i tahchun kho men. Ah, amah he tahchun ahcun kei cu ka zumhnak a der tuk kan ti khawh men. Sihmanhsehlaw hika hin vun langhter ka duhmi cu zeitluk in kan zumhnak ṭhawn le ṭhawn lo kha si loin kha kan zumhnak a der zongah a hmet te zongah kha kan zumhnak kha kan lungthin dihlak in Khrih kan pek le Khrih kan zumh le Khrih kan i hngatchannak ah khan a lang timi te kha vun chim ka duh. Hika hin question bantuk in biahalnak bantuk in vun ngeih ka duhmi cu kan nunnak dihlak in kan thinlung dihlak he Jesuh Khrih kan i hngatchan taktak maw? Asiloah kanmah nunnak lila kanmah thazaang dernak kan zumhnak a ṭhawn pek ṭhawn lo pek ah khakha kan thachiatnak a si sual maw, kan lungpuamnak a si sual maw timi te kha vun langhter ka duh. I zumhnak kan ti tik zong hin Jesuh Khrih zumh lawng kha a rak za lo. Jesuh Khrih cu kan zumhnak i a marupi a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih kan zumh kan ti tikah hin amah kong kan zumhmi zong kha thil biapi an rak tampi. Pakhatnak cun Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si i Pathian sinin a rami a si timi kha kan zumh kha a hau. Cun Jesuh Khrih cu zakhat a zakhat Pathian asinain zakhat a zakhat minung a rak si ve nak zong kha kan zumh a hau i Jesuh Khrih cu kan caah a thi, kan sualnak caah a thi timi kha kan zumh a hau i Jesuh Khrih cu Bawi a si i thihnak a teitu, thihnak in a tho ṭhantu a si kha a biapi tuk. I hihi ka vun chim tikah khin basic kan cawn lengmang mi khi a lo kho men. Asinain a fiangmi cu upa kan si ah, mino kan si ah, hi Jesuh Khrih kong kan chimmi ah hin lung aa awṭawmmi zong kha kan rak um kho men. Jesuh Khrih cu zeitindah Pathian a si zeitin in dah minung zong a si khawh ti lung awṭawm in a ummi zong kha kan rak um kho men. Sinain Jesuh Khrih kan zumh kan ti tikah hin hi a sining a rak tuahsernak he kan zumh awk hrimhrim kha a si timi kha ka hin vun chim ka duh. A ruang cu Pathian bia ah kan hmuhmi le Pathian bia ah a langmi le a taktak ah a rak cangmi thil an si caah khan a si. Cun tuahnak tel zumhnak kan ti tikah hin khamhnak timi cu tuahsernak in hmuh khawhmi kha a si lo ti kan theih dih. Khamhnak cu kan zumhnak thawngin kan hmuhmi le kan comi kha a si. Sihmanhsehlaw zumhnak kan ti tikah hin khamh kan co cang hnu khan cun kan ṭhan kha a hau ve. Kan ṭhen ding in mino, mino kan si ah upa kan si ah ṭuanvo kan ngei ve. Ika hin Thessalon kuat hnihnak a hme pakhat pathum ah Paul nih a lawmhnak hna cu nan zumhnak ah nan ṭhang chin lengmang ee a ti. I kha zumhnak in an ṭhen ruangah khan midang cung i dawtnak an ngeihmi zong kha a ṭhawng chin a ṭhang chin timi kha vun hmuh khawh a si i hika hin zumh kan ti tikah hin Pathian kha Jesuh Khrih kha ka khamhtu le ka bawi si ti cohlan lawng kha za loin nifatin te kan nunnak ah Khrihfa kan si taktak ko ahcun zumhnak dik zumhnak hmaan kan ngeih ko taktak ahcun kha kan zumhnak ah khan a ṭhang ding kan si timi kha vun langhter ka duh. I thawngṭha, Khrih thawngṭha kan theih tikah hin Laimi cu Pathian nih thluachuah a kan pek i kan ngakchiat tein Khrihfabu ah biakinn ah Sunday school ah a ṭhangmi kan si i a hranpi in cun Khrih dawtnak, Khrih thawngṭha, Khrih kan ca i hi vawlei a ratnak, kan ca a thi i a thawhṭhannak he a thei dih ciami lawngte kan si. Sihmanhsehlaw caan tampi ah cun khakha kan thluak in kan theihmi kha kan rak i zaak ṭheo tawn. Kan thinlung in kan cohlang maw? Phungmen Khrihfa kan si sual maw timi zong kha hika hin vun langhter ka duh i thawngṭha kan ngaih tikah Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa a si ti kan zumh le kan kan cohlan tikah hin Pathian nih kan thinlung chungah kan nunnak ah thlaici a tuh bantuk khi a si i nunnak thar aa thawk khi a si. I kha tikah nunnak thar kan chungah um cang tikah Thiang Thlarau kan chungah a um cang tikah hin Pathian bia duhsah tein kan relnak in kan i pumhnak in Khrihfabu kan i, kan i pumpeknak in hin duhsah tein a ṭhan ding kha a si. A ning in khan a um bal lo. I hihi Mirang nih cun sanctification process an ti i duhsah tein Khrih muisam kennak ah zumhnak ah nutling patling sinak i kan ṭhenmi khi a si. Duhsah tein hawi bantuk in zumhnak ah kan ṭhen lo zongah hawi bantuk in Bible kan rel khawh le kan theih lo zongah a fiangmi cu zumtu taktak nih cun zumhnak taktak a ngeimi le Khrih a cohlang cangmi nih cun ṭhen duhnak thinlung kha kan ngei i Pathian theih duhnak hngalh duhnak thinlung kha kan ngei i Khrih muisam kha duhsah tein a kengmi nun a ngeimi kha kan si awk a si timi te kha ka hin vun langhter ka duh. I zeitin in dah kan zumhnak ah cun kan ṭhen lai? Pakhatnak cu first step cu Khrih kha ka khamhtu le ka Bawipa si tiah lungtak tein zumhnak in kan cohlan kha a hau. Hi first step kan tlolh le kan tuah lo sual ahcun a dang a tangmi pali khi a ngah ti lo. Cucaah cun zumhnak zeitindah kan ṭhen lai ti si ahcun kanmah le kanmah zong i hal hna u silaw Khrih he ka khamhtu le ka Bawipa ah ka cohlang taktak cang maw? Phungmen Khrihfa ka si sual maw? Ka zumh ka timi he ka zum taktak maw ti pakhat le pakhat kanmah tein i hal hna u sih tiah vun forhfial kan duh hna. Cu zumh lei ah kar kan hlan le kan ṭhan ding si ahcun Bible kan rel a hau. Hihi cu kan chim lengmang mi khi a si, chim hmanh khi a hau ti lo. Sihmanhsehlaw Bible relnak le Pathian he pehtlaihnak nun kan ngeih lo ahcun thlarau lei i ṭhanchonak lam ding hi a um lo. Cun rel lawng si loin kan hngalh a hau, kan thinlung chungah kan chiah i kan i cinken kha a hau. I Bible zah timi Bible ca chiah timi hi caan tampi ahcun kan fale ca lawng ah hin kan ruah ṭheo tawn. Sihmanhsehlaw upa ngakchia tar kan herh dih. Pathian bia rel, rel lawng si loin kan thinlung ah chiah i cinken. I khakha Baibal kan pawng a um lo caan zongah thazaang a kan petu le kan rak ciah cangmi, kan rak zah cangmi, kan philh cang ti kan rak ruah zongah kan herh caan ah kan chung ummi Thiang Thlarau nih hngalhnak a kan pek ṭhan i thazaang kan i lak ṭhannak hi a si. Cucaah cun Baibal rel kan ti tikah hin rel lawng si loin minute 5 10 caan hmanh i rel lawng si loin ka relmi hi zeidah a si? Hi ka relmi chungah hin Pathian kong ah zeitindah thazaang kaa lak? Hi ka relmi chungah hin Pathian le keimah kan i pehtlaihnak ah zeitin in dah hmailei ah kar ka hlan lai? Zeitin in dah ka nun ah apply ka tuah lai? Zeitin in dah kaa nunpi lai ti hi a ruat ding kan si i cu kan relmi chung in cang khat cang hnih te kan i cinken i kan thinlung chungah kan chiah le kan kan caamter ahcun hmailei ah kan herh caan ah Pathian nih hngalhnak a kan pek ṭhan i kha hngalhnak lila kha midang caah thazaang petu ah a hman timi te zong kha vun langhter ka duh. Cun atu he tukum cungah bik in nikum zong khan si cang Pa Bu nih Men Ministry zong nih Bible study an tuah. Kan nu le zong nih Bible study kan tuah, mino zong nih an tuah. I hi zawn ah hin ICBC thongthum leng member a um ve mi Bible study kan chuah tawn ah khin kan tlawm ngaingai. I a ruang tampi ruangah kan kal khawh lo le caan kan pek khawh zong caan pek khawh lo in kan um caan zong kha um kho men. Sihmanhsehlaw ICBC member nih hin Pathian bia he kan ṭam hngal hnga lo maw? Pathian bia he theih deuh kan duh hnga lo maw ti khi tampi khi a ka ruahter. I mino zong Bible study kan rak thawk ka hi cu kan tlum taktak khi a si. Natein ka cu ka tha chia hlei lo. Kha mino a rami khat hnih te zong kha Pathian bia an theih le an zumhnak lei ah kar an hlan cun ka te thachiat lo tein duhsah tein consistent tein ngol lo tein kan kalpi i atu cu ka hin anu bawi nih a chim cang bantuk in khan Pathian nih a kan zaangfah i mino tampi zong Pathian bia ngaih duh le ruah duh i hawikomhnak ah hin a chuakmi kan tam cang. I cu ve bantuk in nu le pa zong forhfial kan duhmi hna cu Women Ministry nih an tuahmi Bible study si ah Men Ministry nih an tuahmi Bible study si ah hin kan dam ko le kan i manh ko ah hin cun caan pe ko hna usih ti forhfial kan duh hna. A ruang cu Pathian bia a zumtu a dang he kan rel ṭi le kan kau ṭi le kan i ruah ṭi tikah khin thazaang tampi khi an la i thazaang peknak zong an ngei i pakhat le pakhat ca zong ah thlacamnak khi a si. Kan zumhnak zong ah kan ṭhennak khi a si caah hin kan i manh ko le kan dam ko ahcun zeihmanh dawnkhantu um um lo ko ah hin cun thazaang he chuah deuh ko hna usih ti hi in forhfial kan duh hna. Cu a pathumnak ah thlacam nun ngeih hi thlarau lei i kan ṭhanchonak ah caah cun a rak biapi tuk hringhran. I thlacam nun ngeih kan ti tikah hin a cheu cu nazi pakhat pahnih zong ni khat ah thlacam khomi zong kan um kho men. Natein fano ngakchia he a tlonglengmi nu le hna kha cu nazi pakhat le pahnih cu chim lo minute 5 te hmanh khi i dinh caan le vei dai tein Pathian sin i thlacam caan khi a ngei lomi zong kan tampi kho men. Natein thlacam nun kan ti tikah hin kan thinlung in kha caan kan ngeihmi te kha hman thiam in Pathian he pehtlaihnak nun ngeih. Pathian kha kan thinlung ummi, kan thilritmi, kan i lawmhnak, kan lungchung i kan siaherhmi Pathian sin i thluachuah halnak he dong lo tein hal peng ko hna usih ti hi ka hin vun in forhfial kan duh hna. Caan tampi ahcun thlacam hi a donghnak bik last resort ah khin kan chiah tawn rua tiah ka ruah. Khi kan lung awṭawm tuk hnu a donghnak le zeiti awk kan theih lo hnu ah khin e thlacam tuah ning kan ti caan khi tampi khi a um. Sihmanhsehlaw thlacam nun kan ti tikah hin kan hawile maw, kan innchungkhar kan bochanmi hna maw, pastor te maw, Khrihfa upa maw, kan fuh kan panh hna hna ah hin Pathian hi fuh panh hmasa bik ko hna usih. Pathian kha a donghnak bik e minung nih a kan bawm kho ti lo te Pathian kha lungdong in a fuhmi si loin zeibantuk thil kan ton caan zongah lawmh caan ngaihchiat caan sunghzatlak caan zongah hin Pathian a fuh panh hmasa bengmi zumtu si ko hna usih ti hi vun forhfial kan duh hna. A palinak ah Khrihfabu ah pekchanh nun ngei hi a rak biapi tuk. Hruaitu dirhmun kan dir lo zongah kan si khawh tawk tein thlacam a um caan ah thlacam ah kal maw, zan pumh maw, Bible conference zong atu October thla dongh lei ah kan ngai lai kan ngei lai khi bantuk te kan i teltum khawhnak ah khin teltum duhnak lungthin te khi ngei hna usih law Sunday atu bantuk in thawhṭhan ni e Pathian biak lawng he aa zami zumtu kan si sual lai ti hi ka phang ngaingai. A bik in kan fale nih nu le pa he Sunday lawng ah kan zumhnak Pathian kan thangṭhatnak langhter i nikhat ni in niruk ni tiang fale hmai ah Bible zong a kau lomi, thla zong a campi lomi kan tam kho men. Cucaah cun nu le pa hrimhrim nih hin kan zumh kan timi, Pathian kan biak kan timi hi Khrihfa nun kan timi hi Sunday ca lawng ah si loin nikhat ni in niruk ni ah tah zeitindah kan nun? Zeitin in dah kan fale Pathian bia in kan cawm hna? Zeitin in dah kan cawnpiak hna, kan hrawmh hna timi hi nu le pa nih fak deuh in vun kan ruahpiak ko law ti hi ka duh. Caan tampi ah cun nu le pa nih hin fale kan cawnpiak tik hna hin ka chim bangin tuah, ka tuah bangin tuah hlah ti khi caan tampi cun kan kan ke intentionally in kan tuah hramhram lo zong kha kha kan cawnpiak mi hna khi a si. E maka fale nih hin a kan rak zoh tuk, a kan rak hmuh tuk. Cucaah cun kan zumh kan timi, Pathian kan biak kan thangṭhat kan timi hi zarhpini lawng i rinh loin biakinn lawng a phanmi Khrihfa si loin nifatin te kan nunnak ah hin aa nunpimi kan si i cun Khrihfabu cawlcanghnak ah kan si khawh tawk tein aa teltum vemi Pathian a fuh panhmi zumtu i si hna usih ti hi vun in forhfial kan duh hna. Minung kan rak tlawm deuh lio, ICBC member minung kan rak tlawm deuh lio 2011-15 kha hlan kha cu chim awk chim awk ṭha lo e. Mah lio hrawng te kha caan cun ka ngai tuk tawn. Member thongthum leng kan si Pathian thluachuah a si. Lawmh ding lawmh awk tampi a um sihmanhsehlaw kha lio caan ka ngaih tuk tawnnak cu mino zong si ah kan nu le kan pa lei zong in kan si ah khin khi cawlcanghnak ah hawi nih i sawm chih le i dawh chih khi a rak hau lo lungtho te khin picnic sia zeibantuk cawlcanghnak soccer game sia kan nu le kan pa zong nih pumh dih khin na kan rak zul e thazaang na kan rak pek e kan rak i nuam tuk i kha lio caan te kha ka rak ka ngai tuk tawn i atu zong thongthum leng kan si kan i hngal cawk ti lo a fawi lo a bik in mithar hrimhrim cu chungkhar rualchan cingla ngeih lo ahcun mah tein cawlcanghnak a va chuah zong khi thazaang dernak khi a rak si kho men. Natein Khrihfabu ah member kan si cang hnu le hika ICBC hi kan home church a si cang hnu cu kan si khawh kan si khawh tawk tein hawi nih a kan sawm lo zongah a kan a kan chawnh a kan message lo zongah hin kanmah lungtho tein Khrihfabu cawlcanghnak ah hin chuak cio hna usih thazaang chuah cio hna usih khikhi kan ṭhawnnak le zumhnak lei i kan ṭhannak ah khin thazaang a kan petu ngai a si timi te zong kha vun langhter chih ka duh. Cun a panganak ah caan tampi ah cun kan zumh kan timi zong hi a bik in mino lei kan um kho men zumhnak ah hin lungawṭawm in doubt Pathian hi a um taktak maw? Khrih hi kan caah a thi taktak maw? Timi lungawṭawmnak a ngeimi zong kan um kho men. I hi tikah hin ningzah loin pastor te sinah maw kan zumhmi hna kan u le zumhnak lei ah kan zoh thlami hna sinah hin kal u selaw maka zawn te ah hin ka struggle maka zawn te ah hin ka thazaang der ngai ko e thazaang na ka pe kho maw thla na ka campiak kho maw tiin fuhpenh hna usih. Caan tampi ahcun khakha kanmah tein lungawṭawmnak kan ngeihmi kha kan chimh hna lo ahcun, kan phuan lo ahcun kan rak i theihpiak tawn lo. Cucaah cun zumhnak kan timi zongah hin lungawṭawmnak dau a ngeimi kan um sual a si ahcun pastor te sinah ra u. Cun hika ICBC member ah zumhnak lei in a ṭhawngmi nu le pa tampi kan ngeih hna, mino zong tampi an um. Rak kan fuh panh u. Na kan fuh panh lo le na kan chimh lo le nan phuan lo ahcun kan in theihpi hna lo. Cucaah cun sawm kan duhmi hna cu forhfial kan duhmi hna cu zumhnak lei ah ṭhen duh ko nain zumhnak lei lung awṭawm in a ummi kan um sual si ahcun be honest. Zeihmanh ningzah ding khi a um lo. Pastor te zong an zumhnak ah yes atu cu an ṭhawng ngai kho men nain an no lio ah a luancia kum khat kum hnih ah thazaang der ngai in an rak um khawh men an rak um kho men. Cucaah cun aho paoh hi zumhnak lei ah hin a cungah khi hai ah hin kan um bel lo, kan law caan, kan der caan, kan ṭhawn caan hi a um. Cucaah cun zumhnak lei ah hin lungawṭawmnak, Pathian hi a um taktak maw, Christianity hi a hmaan taktakmi zumhnak religion a si maw ti lungawṭawmnak kan um sual si ahcun kham ningzah ding zeihmanh um lo timi te kha vun langhter ka duh. I a donghnak lei ah kal ko silaw zumtu kan si cang hnu cu thil pahnih kan tuah a hau. Pakhatnak ah nifatin te kan nunnak ah Khrih aa bochanmi, Khrih aa hngatchanmi kan si a hau. I a pahnihnak ah cun zumhnak cu zumhnak lei i ṭhen kan duh ahcun kanmah tein action kan lak hau. Kanmah tein ṭuanvo kan i lak ve a hau. Zumhnak lei ṭhennak ah hin pastor te, Khrihfa upa, mino upa, bawmh cu kan in bawmh khawh men ko hna lai natein ṭuan zumhnak lei na ṭhennak hnga ṭuanvo a ngei bikmi cu nangmah na si. Cucaah cun nangmah tein action na lak hau timi te kha vun chim ka duh. Zumhnak le nawlngeihnak cu vanlawng nih thla pahnih a ngeih bantukin zumhnak cu kehlei i a thla siseh law nawlngeihnak he orhlei i a thla khi a si. Ṭhen khawh a si lo. Cucaah cun zumhnak lei i ṭhen kan duh nan duh ahcun kanmah tein action kan lak hau timi kha vun langhter ka duh. Next. Zumhnak, zumhnak taktak, zumhnak ding, zumhnak hmaan cu zeidah, zei khi dah a lawh? Pakhatnak ah cun zumhnak taktak, zumhnak hmaan cu a ṭhang. Pahnihnak ah zumhnak taktak a ngeimi, zumhnak hmaan a ngeimi cu Jesuh Khrih aa hngatchan. Pathumnak ah zumhnak hmaan a ngeimi cu Pathian nawlbia an ngai. Palinak ah zumhnak hmaan a ngeimi cu sual ngaihchihnak nun a ngei. Salm 37 ah kan hmuhmi cu Pathian duhnak tuah aa zuammi le Pathian duhnak a kawlmi cu an tluk sual hmanh ah a rillan bal lo a ti. Zeicahtiah Pathian Pathian nih a kut in a thawh ṭhan a ti. Cucaah cun zumtu zong sualnak kan tluk caan um kho men. Asinain sual ngaihchihnak nun kan ngeih le Pathian duhnak kan kawl ah cun Pathian nih a kut in a kan thawh ṭhan peng. Panganak, oh, sorry. Zumhnak hmaan, zumhnak taktak, zumhnak dik a ngeimi cu Matthai 22 ah kan hmuh bantuk in nawlbia ngan bik Jesuh Khrih nih a kan pekmi kan thinlung dihlak in kan sining dihlak in Pathian a daw i midang cung zongah dawtnak a ngei. I hika zawn khawh te he keimah bia a si lo. Internet ah ka hmuh i aho nih a chimmi si ka thei lo nain thazaang tampi kaa lak. Mirang holh in ka vun rel ko lai. Faith in God is not an emotional response, but a deliberate decision to trust and rely on God even when the road ahead seems uncertain. Pathian kan zumh kan timi he kanmah lungduhnak nih monghmi si loin nifatin te kan nunnak ah timh ciammam tein Pathian aa bochan i aa hngatchun aa hngatchantu ding si ding in biakhiahnak ngeih khi a si. Cucu zumhnak kan timi cu a si. Caan tampi ahcun minung cu feeling in feeling ngeimi kan si tikah emotional lungduhnak in caan tampi ahcun mongh kan si i khakha zumhnak ah khin zumhnak ah kan rel tawn. Sinain zumhnak kan timi cu kan feeling, emotion, lungduhnak kha si loin Pathian cu kaa bochan lai, kaa hngatchan lai ti timh ciammam tein biakhiahnak ngeih khi a si. Hmailei kong kan theih lo zongah, hmailei kong kan ruah i lungretheihnak caan, lungretheihnak in kan khah zongah zumhnak kan timi cu zeibantuk thil kan ton zongah Pathian zumh ding in biakhiahnak, Pathian hnu zul ding in biakhiahnak, Pathian duh ning in nun ding in biakhiahnak kan ngeih khi a si timi te kha vun chim ka duh. Ka hin a donghnak ah thazaang pek kan duhmi hna cu James cakuat ah kan hmuh lengmang mi Pathian cu nei u law amah zong nih an neih ve hna lai. Thlarau lei i ṭhen kan duh ahcun Pathian kan neih a hau. Kha hnu lawng ah amah nih a kan neih ve lai. Thlarau lei i ṭhen kan duh ahcun thlacam nun, Bible rel nun, Khrihfa lei ah i pekchanh nun, sual ngaihchihnak nun kan ngeih a hau. Cucaah cun hika hin Khrihfa u le nau hna, nu le pa hna forhfial kan duhmi hna cu kan zumhnak ah a der pek, a ṭhawn pek, zeibantuk dirhmun nan zumhnak nan phak zongah hin Pathian nih an sawmmi hna le an duhpiakmi hna cu rak ka nei u law kan neih ve hna lai ti hi a si. Pathian bia kan chim kan phuanmi a ṭhami um ahcun Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.